Jongo. Khandibuze into. Noba yintoni into ofuna undibuza yona? Ungabali ba njani? Buze qha wena noba yintoni. Ndinazo impendulo. But ngibuze ngami ungandibuzi ngezinto zangaphandle. Njani into zangaphandle? La ungandibuzi ngibuze ngami kaloku because mina impendulo endinazo zimpendulo ezinento kwenza nami okanye ngami. Okay. So ndi free ungandibuza anything ofuna uyibuza. Senje ba utsotsi undrobhile mina. Ingawe ngusilondo. Utsotsi? Kaloku because xa robhe wena urobhe nami. Okay. Sibanye. Namhlanje Yho ngathi ubu-ready. yacinga ba uthenga nokubuza umbuzo ungawenza nokubuza imibuzo. So lo ungqamsike wanamhlanje fresh. Okay. Awumna kusepharmacy wena yotha amanzi. Ukubhuda ufuna inamba awufuna uvuma. Ufuna ifiber. Ufuna inamba yami? So into ezilelo bhuti uthe mandifake inamba yakhe efonini yami. Then ke uku mna ndiyinike wena umntashe ku WhatsApp. Uyabo? So mna ndimnikile ubhuti ba makabethe inamba yakhe. So ubhuti ibethile inamba. Obviously it's either uzifonele okanye uzenzele lonto but naye unayo inamba yami ngoku. So ndiye embuzweni sunqama. Fine musayinamsebenzi like xa lufika kwami apha endlini ndikunika le namba lobhuti ndiyilibele norhwele uncede wathetha le nto. Uthi ubhuti unayo inamba yakho? Ewe, I think uyawazibhaza. Njeba ezilendikile nje ezisavile apha efonini yami, I think uyawazibhaza naye wanenamba yami. Because ufika kwami apha endlini ndidibana nemessage. Bhuti yanithanda, bhuti yanifuna. Bhuti uthumele u-cash send. So i-question yami i-1. Ndithini? Ndiyithathe laa mali ndiyayikhupha okanye ndithi andiyifuni? Otherwise yazi uba ndayifuna imali yena ndimfuna nangxaki. Ndiyayifuna imali but ndithini?